Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба архитектуреи ақалақь ргылареи анхарҭа-коммуналтә нхамҩеи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аколлектив дыдирдырит анапхгаҩ ҿыц Игор Амқәаб. Аиҳабыра рхантәаҩы ишазгәеиҭаз ала, ҳаамҭазы аусбарҭа аҿаԥхьа иқәгылоуп аҳасаб ҿыцқәа, анхарҭа-коммуналтә нхамҩа аусхк аҿы аҳәынҭқарратә политика аҳәаақәҵаразы анормативтә зинтә база аус адулара. Аусбарҭа аусураҿы хадара злоу хырхарҭа ҿыцуп Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа апроектқәа аекспертиза рзура. Валери Бганба аусбарҭа аколлектив зегьы ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, лыҵшәа бзиала аусура. Аԥыза-министр Валери Бганба дырԥылеит Жәларбжьаратәи апассаџьырцәа рымҩангара знапы алаку атәыла автотранспорттә наплакы ахаҭарнакцәеи ахатә усҭкылаҩцәеи. Ирылацәажәеит транспортла аиқәыршәара аиӷьтәреи жәларбжьаратәи атранспорттә еимадара арманшәалареи Аԥсни Урыстәылеи арегионқәеи рыбжьара апассаџьыртә еимадара аҿиареи рызҵаарақәа. Убри инаҷыданы аиԥылара иалахәыз алацәажәеит атранспорт еимадара аусхк аҿы Урыстәылеи Аԥсни реиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥснынтәи апассаџьыртә транспорт Урыстәылаҟа ацаразы илырҩаауа азинтә шәҟәқәа рхыԥхьаӡара ацҵара азҵаара. Аԥыза-министр Валери Бганба дырԥылеит иара убасгьы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд ахаҭарнакцәеи аинвалидцәа рраионтә ассоциациақәа рнапхгаҩцәеи. Аиԥылараҿы ирылацәажәон агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрраҿы афонд аусура иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны иара убас уи анҭыҵ амедицинатә цхыраара аҟаҵареи афонд анапаҵаҟа иҟоу хәшәыла реиқәыршәареи рызҵаатәқәа. Аиҳабыра рхантәаҩы иазгәеиҭеит, ари афонд агәабзиарахьчара аминистрра аилазаара алаҵара иабзоураны аибашьра аинвалидцәа ацхыраара рыҭара хаҳара шаиуа. Убри инаҷыданы, аиԥылара иалахәыз азааҭгылеит аибашьраан ахәрақәа змауз аршаҳаҭгақәа рыҭара азҵаара хшыҩзышьҭра арҭарц. Ирылацәажәон убасгьы аибашьра аинвалидцәа рыбжьара аусҭкылаҩцәа ашәахтә ашәараҟны, усурҭа ҭыԥлеи нхарҭалеи реиқәыршәараҟны альготақәа рыҭара азҵаарагьы. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу аибашьра аинвалид Едуард Кырбашьан. Аԥснытәи архәҭақәа рахь диасаанӡа Едуард Кырбашьан дынхон ақырҭқәа рнапаҵаҟа иҟаз Гәымсҭа армарахьтәи аԥшаҳәаҿы. Убри аан Аԥснытәи иҷыдоу архәҭақәа дрыцхраауан аԥшыхәра амҩаԥгараҟны. Иара убас аӷа ирбџьармчқәа рзы аинформациа еизигон, аибашьра зегьы ихигеит, дрылахәын ажәыларақәа жәпакы. Заур Хәарцкиа напхгара зиҭоз аԥшыхәра-диверсиатә рота аилазаара далан. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥҵарамза 15 рзы имҩаԥысит агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрреи еидоу амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и еиҿыркааз астолгьежь. Уаҟа излацәажәоз атемақәа ируакуп ани ахәыҷи ргәабзиара ахьчара. Астолгьежь ахь ааԥхьара рыман еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи аспециалистцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Познакомился. Аспециалистцәа имҩаԥыргаз астолгьежь ҩ-хәҭакны ишан. Актәи ахәҭаҿы иалацәажәон ааигәа аԥсуа специалистцәа Сербиа изҭааз ЮНИСЕФ асеминар. Уи иазкын ахәыҷқәа гәыԥҳәыхшла ииашаны рааӡара азҵаатәқәа. Сербиаҟа аԥсуа специалистцәа рцара хықәкы хадас иаман ани ахәыҷи ргәабзиара ахьчара атемала рдыррақәа реизырҳара, аҳәаанырцәтәи рколлегацәеи дареи рԥышәа ааимдара. Астолгьежь иалахәыз аԥсуа ҳақьымцәа рзааҭгылеит асеминар ралахәхара лҵшәақәа. Вопрос вскармливания, правильного вскармливания у детей грудного возраста и раннего возраста настолько важен, что проводятся такие серьёзные семинары на таком уровне при поддержке ВОЗ и ЮНИСЕФ. Сказать, что правильное, полноценное питание детей грудного возраста и детей раннего возраста напрямую определяет будущее здоровье детей, как физическое, так и умственное развитие. Поэтому в мире так серьёзно относятся к этому вопросу. Правильное полноценное питание детей раннего возраста, оно прежде всего подразумевает грудное вскармливание. Астолгьежь иалахәыз ражәақәа рыла, уи амҩаԥгара еиҳарак изызку Аԥсны ани ахәыҷи, ахәыҷы гәыԥҳәыхшла иааӡареи рызҵаарақәа рҟны иглобалтәу аԥшьгарақәа раларҵәара ауп. Ани ахәыҷи рзы еиҳа иманшәалан ари аус аиҿкаара, адунеи зегьы аҿы идырҳахьоу аԥышәа ахы архәара, ан ахшара длоуаанӡа лазыҟаҵара аҵак ду шамоу ҳәа абарҭ азҵаарақәа ирзааҭгылан. Астолгьежь аҟны иара убасгьы иалацәажәеит Аԥсны ахәыҷқәа риммунизациа азҵаара, уи еиҳа лҵшәа бзиала амҩаԥгаразы иҟаҵатәу атәы. Иахьа ара ҳаизеит аҳақьымцәа зегьы, араионқәа зегьы рҟынтәи, еибаҳҳәарц абри аҭагылазаашьа иҳамоу иахьа, апрививкақәа ртәы аҭагылазаашьа. Иахьазы ицәгьам ишыҟаҳҵо апрививкақәа, аха аҭагылазаашьа еиӷьхарц ҳаизеит абыржәы иахьа абра. Астратегиа ҳаԥхьа имҩаԥаҳго шьақәҳаргылеит, ирацәаҩуп иҟазҵо, иҟасымҵогьы. Изыҟарымҵо аҭагылазаашьақәа рацәоуп, арелигиатә мҩала ирҭахӡам, ма даҽакы, аҽыӡга рымоуп, аха иахьатәи амшала иарҳарбарц ҳҭахуп аҭаацәа прививкақәагьы аус бзианы ишыруа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу астолгьежьқәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп, избанзар, урҭ ани ахәыҷи ргәабзиара ахьчареи аиммунизациеи рызҵаарақәа рыӡбараҿы ицхыраагӡа дууп. Астолгьежьқәа реиҿкаараҟны иара убас иаҭаххоит ООН ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ адгыларагьы. Афонд ахаҭарнакцәа ирҳәеит ишазыхиоу иарбанзаалак ацхыраара аҟаҵара. Урыстәыла адәныҟатәи аусбарҭа адипломатцәа ҿарацәа рхеилак ааԥхьарала Москва имҩаԥысыз адипломатцәа ахԥатәи рфорум иалахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатцәа ҿарацәа рхеилак аиҳабы Асҭанда Патараиа зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Сынтәа афорум еиднакылеит 85 ҳәынҭқарра рҿынтә 160-ҩык аделегатцәа. Ари афорум иалнаршоит жәларбжьаратәи аҭагылазаашьазы аԥышәеимдара. Ахәыҷқәа рзы иҿыцу аспортзал Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа ихьӡ зху Аҩада Ешыратәи актәи абжьаратә школ аҟны аспортзал еиҭашьақәыргылан. Уи ибзоуроуп ажурналист, аныҟәаҩ Манфред Петрич. Дызусҭада иара, насгьы избан хаҭала уи ашкол залихыз еилыркаауан ҳаспортзал аартра иаҭааз аҭыхратә гәыԥ. Аспорт ҳара иҳаԥсҭазаароуп, ари ахшыҩҵак шьҭарнахыс Аҩада Ешыратәи ашкол аҵаҩцәа рзы стимулк иаҩызахоит. Избанзар, згәы разу, ацхыраара иашьҭоу Манфред Петрич аҵаҩцәа акыр шықәса иззыԥшыз аспортзал аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирзеиҿикааит. Один, два, три. Дыҟамзар ҟалап ҵаҩык абаҩрҵәыра бзиа изымбо. Убри ихахьы иааганы ауаажәларра ирыцхраауа Манфред Петрич инапы аиркуеит ашкол аспортзал аиҭашьақәыргылара. Ицәырҵуеит азҵаара, избан хаҭала ари ашкол залихыз ҳәа. Хәышықәса ҵуеит Манфред Аҩадатәи Ешыра дынхоижьҭеи. Шьҭрала швеицариатәуп. Ашкол ааигәара дахьынхо аҟнытә ара иҟоу ауадаҩрақәа зегьы ибзианы идыруеит. Аспортзал аҟны аԥхьатәи ампыл зырхәмарызгьы иара иоуп. I've been here living in the Upper Я проживаю уже 5 лет в Сухумском районе, и я решил помочь школе, потому что считаю, что каждый гражданин должен помогать делать жизнь лучше вокруг себя, особенно для детей. Я надеюсь, что моя деятельность послужит примером для других граждан, помогать ближним, помогать развивать общество и делать жизнь лучше. Where they live and make it a better place, especially for the children. Ари ашкол ашьапы акын иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы. Иахьа уажәраанӡагь аус ауеит. 10 шықәса раԥхьа аспортзал аҟны раԥхьатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, аха ахыб ақәа ахькылсыз иахҟьаны адашьма ықәҵит. Уинахыс уахь узыҩнамло иҟан. Ари аҩыза аҳамҭа ссир ҟалаанӡа аҵаҩцәа абаҩрҵәыра ахьыҟарҵоз ашкол ашьҭахь иҟоу абри ижәбо адәаҟноуп. Уи амш аныбзиаз мацара, ақәа анауаз, абаҩрҵәыра зынӡаск имҩаԥыргаӡомызт. Шьҭарнахыс уи апроблема ӡбоуп. Аспортзал аартра амш иадҳәаланы ашкол анапхгара аҵаҩцәа рыбжьара арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿыркааит. Аицлабрақәа ирылахәын аҭыԥантәи ашколи Ешыратәи аҩбатәи ашколи. Ахәмарра, аҩра, аԥара, ари зегь ԥынгыланы ирхыслоит ашкол аҵаҩцәа. Иқәуп адашьма ҿыц, аспорт маругақәа рыла еиқәыршәоуп. Ашкол аҵаҩы Есмиль Аҩӡыԥҳа амаҭәарқәа зегьы неибеиԥшны бзиа илбоит, аха абаҩрҵәыра ҷыдала дазыҟоуп. Манфред Петрич иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иаҳҳәоит. Абаҩрҵәыра бзиа ҳбоит, акласс зегьы. Уаанӡа аспортзал дыргылаанӡа абаҩрҵәыра адәахьы ҳҽазыҟаҳҵон. Уажәы аспортзал дыргылеит, иҭабуп идуӡӡаны, абаҩрҵәыра аспортзал аҿы иҟаҳҵалоит, имҩаԥаҳгалоит аурокқәа. Манфред Петрич ибзоурала убасгьы ари ашкол аҟны хышықәса раԥхьа акласстә уадақәа рҟны аԥенџьыр ҿыцқәа ҭадыргылахьан, уи азы 100 000 мааҭ аԥара риҭахьан. Ашкол аҟны аҵара рҵоит 20-ҩык аҵаҩцәа, урҭ зегь Манфред хаҭала идыруеит. Игәы инархьуан ахәыҷқәа аспортзалда иахьыҟаз. Ашкол анапхгара уи еиҭашьақәыргылахоит ҳәа анраҳа, ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Иаҳбоит згәы ҭбаау шиакәу, насгьы иара иҳамҭа аԥхьаӡа иаҳзыҟаиҵаз аԥенџьырқәа рыԥсахра, уи ҳара ҳзын зынӡа иҳамҭа дуун, аибашьра амышьҭахьтәи аҭагылазаашьа иҳамаз ала. Дҳацхрааит ҳәа сгәы излаанаго, нас иара араҟа Ешыра, Аҩада Ешыра дынхоит, қыҭанхаҩык иаҳасаб ала, ақыҭа сахьаланхо, сызланхо ақыҭа ашкол сацхраап ҳәа игәҭакы иахьагьы инаигӡеит, ара абжьааԥны ишынаигӡоз еиԥш, иахьа зынӡа ҳамҭа ду ҳзыҟаиҵеит, иаҳзышьақәиргылеит ҳаспортзал, ҳхәыҷқәа игәырӷьаҵәа иҩналан рҽазыҟарҵартә еиԥш, ҳаурокқәа мҩаԥаҳгартә еиԥш, убри аҭагылазаашьа ҳаиҭеит. Абаҩрҵәыра иазалхыз аамҭа ахыркәшарахь инеит, еилкаахеит аицлабраҿы аиааира згаз акоманда. Даҽакалагьы изыҟаломызт, аԥхьахә ҭыԥ иаԥсахеит Мушьни Хәарцкиа ихьӡ зху Аҩада Ешыратәи актәи абжьаратә школ. Иахьа ҳара аиааира ҳгеит, даараӡа ҳаигәырӷьоит, еиҭахгьы абас иаҳгала аиааирақәа еиҳа ибзиахоит. Адунеи иакәшахьоу, аныҟәарақәа бзиа избо, Аҩадатәи Ешыра инхо ажурналист Манфред Петрич иажәақәа рыла, ашкол раԥхьатәи ацхыраара аиҭеит. Уи алагьы сара ауаа ицсырбеит араҟа аангылара шаҭахым, ԥхьаҟа ишцалатәу. Иҟалап ара сынхонаҵы аҳамҭа ззыҟасҵаз ашкол аҵыхәанӡа аиҭашьақәыргылара алыршахап ҳәа. Абас еиԥш агәазыҳәара ааирԥшит Манфред Петрич. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Бастраков, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу авертолиот Аԥсныҟа иааит. Аҟәа араион ашьхараҿы амца зқәу абна арцәаразы ҳәа аанацҳауеит ҳтәыла аиқәырхаратә усҳәарҭа апресс-маҵзура. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аспециалистцәа амцарцәара нап адыркуеит абҵарамза 16 рзы ашьыжьымҭан. Аҟәа араион ашьхара иахьаҵанакуа акырџьара абна абылра иаҿуп. Уи иамҽханакхьеит 100 гектарк рҿынӡа. Аҟәатәи акаҵәараҿы амца ахы шакыз гәарҭеит Аԥсны аиқәырхаратә усҳәарҭа аусзуҩцәа абҵарамза 10 рзы, аха дара рымчқәа рыла амца арцәара рылымшеит. Ирацәоуп ҳаамҭазы адунеи иалаԥсоу ажәытәра иалиааз амаҭәарқәа. Аколлекционерцәа рзы ари ԥшаах бзиак иаҩызоуп. Ажәытә маҭәарқәа рыԥшааразы аукционқәа ирыдҵало рхыԥхьаӡара ҳтәылаҿгьы имаҷҩым. Дара Аԥсны иадҳәалоу антикварқәа анырԥыхьашәалак ҳамҭак ирзаҩызахоит. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны иҭыжьыз маҭәарқәак иахьа рыԥсадгьыл ахь рыгьежьра шыҟалаз иазкуп Нала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭа. Зегьы рылаԥш иҵашәахьеит Аҟәа ақалақь аҟны аус зуа антиквариат ахьырҭиуа адәқьан. Зыхә ҳараку ажәытә маҭәарқәа еизызго ауаа ирдыруеит араҟа иуԥшаарц шулшо ишьахәу антиквариаттә маҭәахәқәа. Убас ааигәа адәқьан аԥшәма, аколлекционер Лиана Марганиаԥҳа Москва имҩаԥысуаз аукционқәа руак аҿы илԥыхьашәеит Аԥсны иадҳәалоу хәы змам амаҭәар. Уи араӡын иалху аишәатә маҭәахә ауп. Еиднакылоит ахәша злахьыршьуа аҳәызбеи ачқыԥи. Находка нашего магазина — вот такой предмет. Это антикварный предмет, Минков Сухум. Это продавалось в гостинице «Ориенталь». Сейчас это гостиница «Ткварчал». Предмету много лет. Это период где-то 1908 год, 1917 год по клеймам. Это серебро братьев Грачёвых. Предмет абсолютно оригинальный и аутентичный. Вот посмотрите, бархат выцвел по ножу для масла. Ахҭыс шыҟалаз ус ауп. Зыӡбахә ҳамоу аишәатә маҭәахәы Франциа иҟан, уантәи Москва ақалақь ахь инанагоит. Амҩахара ианысыз хәы змам аҳәызбеи ачқыԥи зегь акоуп аԥсадгьыл ахь ихынҳәуеит. Лиана Марганиаԥҳа уи анаалхәоз аамҭазы аукцион аусура хнаркәшахьан, аха аинтернет аҟны илԥыхьашәаз аинформациа ала арҭ амаҭәарқәа макьаназы аԥшәма дырмоуцызт. Аукцион уже был завершён, когда я перезвонила, чтобы всё-таки суметь выкупить этот предмет, мне обещали, что созвонятся вот с владетелями этого предмета. И я ждала, наверное, дня 3-4. Это, конечно, история нашего города. Это история такого расцвета нашего города. Это был, вы представляете, Менков заказывал лучшие предметы из серебра братьям Грачёвым в своей собственной коробке, потому что он единственный. Второго такого, я думаю, что нет. Конечно, можно в интернете найти серебро братьев Грачёвых. Я думаю, легко можно найти. Но вот так, чтобы это было в упаковке Менкова Сухум, я не находила. Вот я первый раз это вижу. Аишьцәа Грачьова рфабрика иҭнажьуа азара зны иалху аишәатә маҭәарқәа амҿтәы футляр иҭаны, иаахәан Аҟәа инхоз амалуаҩ Менков ихәаахәҭратә ҩны Ориенталь аҟны, 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз. Арҭ амаҭәарқәа ашәышықәса рышьҭахь Лиана Марганиаԥҳа лнапаҿы иҟалеит, аԥсуа коллекционер Ибрагим Чкадуа ибзоурала. Ну, я часто на аукционных сайтах бываю, вообще на антикварных сайтах бываю, ищу. Карты, я коллекционирую карты географические, политические с Абхазией. И когда что-то есть с Абхазией, тоже вот заодно смотрю, вот увидел этот лот и сразу вот Лиане сообщил. Может, ей будет интересно, я так часто делаю, то есть знаю, кто что коллекционирует. Собственно говоря, эта вещь попала в Абхазию, это очень хорошо, когда вот такие вещи собираются здесь. Ирацәоуп ари адәқьан аҿы иуԥыхьашәо-иҳаҩсыз ашәышықәсақәа рзы иҭыжьыз амаҭәарқәа. Убас ҿырԥштәыс иаагозар, араӡны иалху амаҭәа рыцқьага Лиана Марганиаԥҳа иаалхәеит Аԥсны. Иара 19-тәи ашәышықәса ишаҵанакуагьы ахаҿра ацәымӡит. Неплохо жили наши предки, пользовались, чистили одежду серебряными щётками. Вот эти вообще новые, то есть коробка уже состарилась, это 19 век, а щётки вот из серебра, сохранившиеся. Атәылақәа зегьы рыҟны еиԥш, ҳара ҳҿгьы иҟоуп аколлекционерцәа маҷҩымкәа. Оумашәа иубаша, урҭ реиҳарак еизырго зԥыхьашәара уадаҩу, лымкаала анкьа зны Аԥсны иҭыжьыз амаҭәарқәа роуп. Дара аҭоурыхтә ԥсадгьыл разыргьежьрагь зыбзоуроу Лиана Марганиаԥҳа леиԥш иҟоу аҭыԥантәи аколлекционерцәа роуп. Нала Чхинџьариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Амузыка, уи ажәларқәа зегьы еицырзеиԥшу, зеилкаара мариоу бызшәоуп. Жәлар рмузыка, уи амилаҭ ахаҿра аазырԥшуа, аҭоурых еиҭазҳәо бызшәоуп. Уахатәи ҳаефир аҿы ишәыдаагалоит амобилтә еимадара Аҟәафон еиҿнакааз «Асаркьал» захьӡу амузыкатә проект апремиера. Уи апроект хықәкыс иамоуп ажәытә аԥсуа жәлар рмузыкеи рашәақәеи ауаа рыларҵәара, еиҳарак аҿар рызнагара. Аспорт жәабжьқәа. Абокс азы жәларбжьаратәи ашоу «Короли нокаутов» аҳәаақәа ирҭагӡаны Санкт-Петербург WBO аверсиала аҿар рыбжьара адунеи ачемпионразы еиндаҭлон Баҭал Ҷежьиеи Џьамал Усманови. 10 раундк мҩаԥызгаз абоксиорцәа еиҭахеит. Аиԥылара дырбан Урыстәыла ателеканал «Матч Боец» ала. Иазгәаҭатәуп аԥсуа спортсмен Баҭал Ҷежьиа ари аиндаҭлара иҽшазыҟаиҵоз хымз инарзынаԥшуа. Адунеитә реитинг аҿы 1068-ҩык боксиорцәа рахьтә Баҭал Ҷежьиа 150-тәи аҭыԥ ааникылоит, Џьамал Усманов иакәзар, 187-тәи аҭыԥ. Ничья, у нас ничья в этом поединке. Пояс остался. Пояс остался. Аԥсуа спортсменцәа Енри Агрбеи Ҭамаз Ҭарбеи рхы аладырхәит аԥҵарамза 16-17 рзы Кисловодск имҩаԥысуа махәҿалатәи аисразы 11-тәи адунеи акубок. Енри Агрба ари аспорт хкы аҟны дчемпионуп, уажәы иара ититул ахьчара иуалуп. Ҭамаз Ҭарба иакәзар, ас еиԥш аусмҩаԥгатә аҟны раԥхьаӡа акәны Аԥсны ахьӡала дықәгылоит. Арҭ амшқәа зегьы аспортсменцәа аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аицлабрақәа ирылахәхараны иҟоуп Урыстәылеи, Франциеи, Киргизиеи, Таџьиксҭани уҳәа убас егьырҭ атәылақәа рҟынтә акомандақәа. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 5-10, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.